Ustedes hicieron unas tomas. Listo, vale. Necesito una pelada, la más linda de todas. Se quedaron justo. El otro no hay una. Ok, más linda. Mándame una de las del otro lado, la más linda. Listo, listo. Cuidado la luz, por favor, muchachos, cuidado la luz. A ver, arranca los pies. Dime. No te oigo. Y en el plano cerrado tenemos que marcarle más. Al oro, por favor, gente de luz, acá que vamos a desplazar hacia adelante, los puestos con sombrilla. Papá, necesito flores, que le boten flores. Sí. Pero más. Una risa, camarita. Pero igual no mucha. Y acción público. Y acción.